Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 21 tarík Me 2025. Buidbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Óile cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Mog terrorist er dhaáiyor torfóttun eri diyé 32 zon militari ókkolóre. Bangladecór pablikor torfóttun hókumotor aros terrorist e ókkolóttun ekcen loi zaibár. Bidecór hóbor. Israilor militarir torfóttun dhurum hámla, Lebanonor manúicor moot. Hóboror tofsil. Myanmar Arkan state ot mazé Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhaái terrorist e ókkol loi endilla militari kaunsilor dormiyanot mazé 2024 salot mazé bútirongodde Mondut larái goijjíl dé thaimot kissú militari ókkol hátiyar gosái di Mog terrorist er hátot dóra dil dé ítararé gelde 19 tarikot mazé zibá terrorist e ókkolor political party ULA, United League of Arakan, íbar torfóttun militari kaunsilor femili ókkol loi taalukot gorí 32 zon militari ókkolóre tarár gór foijjonto zai faribólla 3 lákor dóre thiañ diyar fúañti endilla aró taráre Mog terrorist dhaáiyor torfóttun full security di eri diyé. Endilla Butidong elakattún 300 militari kaunsilor femili ókkoló eri diyé buli hoi Mogor midiyar torfóttun zana giyé. Bangladecór kissú zailla ókkol gelde háliya 19 tarík dinor 9 baze Naf nodit mazé mas maribólla giyé dé éçe tará mas mari mari Bormar Arkanor bordarot foóñiccé dé yíanor fúañti Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhaái terrorist er membar ókkol aiyóre tarár buçedde taráre dóri loi zai Mondut mazé bañdí raikké dé yíanoré yó zana giyé. Gelde 2024 salot mazé Lebanon edde Israilor dormiyanot mazé larái óil dé thaimot duní decór torfóttun bicí manúic edde górbari luksan uwát accíl dé yíanolla 2024 salor Novembar macot mazé Lebanon edde Israilor hókumotor torfóttun larái bondó goríbou hoi egriment goijjíl. E thaimot mazé endilla Lebanonor hókumotor torfóttun corot dil dé Israilor zalem fors ókkolóre Lebanonor dokkín bordarottún loi zagói foribóu hoi, kintu Israilor hókumotor torfóttun fors ókkolóre loi zaibói buli hoi noloi zai rakí di endilla gelde 20 tarík mongolbar din Israilor zalem fors ókkolór torfóttun dhurum hámla gorí tin zon motorsaikel solai zadde manúicor moot goijjé dé yíanoré CNN or torfóttun zana giyé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.